Good morning. Hmm. Lakas ladda basol ko pa yan. May kapat nga aldaw, tema tayo. Kuna tayo idi daytoy sinodo, di pa nagdalyasat niya. Kaya kuna tayo, di mo na, gapot agdaldalyasat tayo laeng dito'y lubong, ti umo na nga, talagipan tayo, ti umo na nga pinalabsan tayo, iso daytoy, sino ti kadwa iti panagdalyasat. May kadwa nga aldaw, panagdengeg, listening, masapol ti panagdengeg hanlang iti lapayag, no di iti puso. May kalunga aldaw, panagsao panangibuksil, ti panangiyebkas. Kamasapol ti panangiyebkas nang runa no maidalan iti pagayatan ni Apo Dios addaan waya-waya ken panangiyebkas iti kinapudno. Dati ibagbaganan ni Santo Papa dagiti tattao, uri dagiti kababaan masapol nga adda karbanganda nga agsao mangeg dagiti boses da. Tatta ti maikapat isu daytoy panagrambak. Anya ti rambakan tayo. Anya ti rumbeng selebraran rambakan. Ti ibagbagana ditoy agbalin laeng nga posible ti mapasamak iti sangkatimpuyog a panagdalyasat niya. Babaan ti panakaisangal na, panagbatay na, panakairamot na, panagtaod na iti sangkagimungan a panagdingeg iti sao ken panangrambak ti Eukaristya. Kayat na nga saon tinasantuan a misa. Daytoy panagdaldalyasat tayo dito'y lubong napateg nga adda tinasantuan a misa. No, tingamin na santuan a misa, iso ti alimpatok tina Kristyanuan a panagbiag tayo. No, awan tinasantuan a misa, jak ma-imagine no, kasano ti na Kristyanuan a panagbiag tayo. Malagip ko pa Idi ubing kami, kanayong kong istoryaan. Uri no anya nga rigat la amin nga rigat may idi Nang runa no kastoy nga nalamiis ako, mapang kami kimisa ako. Talaga nga agbita-bitak ta subil mo kada, awam malanlana mi idi, awam maluslusyon mi, agkurkursing ka nga mapan makimisa. Kabukbuteng mati agdigos. Nang runa di ayan mita nalamiis mat. Ket numapan makimisa dagiti kakabsat ko, damanang ko, daading ko, tanakaturogak, daamang kadainang ko. Into no sumangpud da kaslala adda something kasla adda na ikaw as ka ti uray langa. Kasla daytay nya na gana kasla kala adda kinanda nga naipya kumaano Santa Lucia ti pakimisaan ta dala ko da nga puto nya. Naimos di damo nagbalon dagiti taga Santa Lucia. Kumaano iji Santa Lucia ta addala ko da nga puto. Nga kinandangem uri no ijay San Jose ti pakimisaan mi inton sumangput da kasla adda di jeri na kanyak nga daytay kasla adda na aramid nga dakkel abanag ijay na santon a misa nga inaramid da nga awan kanyak adda di kawaw da jay ri na kasla kuma jak amon anya di jay mailawlawag kada iti na santon a misa nga agpay sunukit kitaan tayo kakabsat na duma-duma ti ited na kanya tayo. No apay met datayo nga ka seasonal Catholics, dagiti seasonal Catholics nga dadtoy tatta nga dadduma sa dala makimisa no simana, mamintludan sa makimisa ket simana, daytay piyesta na tay, wenno daytay kastoy aginaldo. Ay haan gayam maminlima nya, no adda natay tadda plato, wenno adag pabunyag kada plato dayjay laeng ti pannakimisa da. Seasonal Catholics. Apay met ngano dayti dumteng ti kastoy nga gundaway. Adda dayti hantay mailadawan nga ri na kas lamang magmagnet kanya tayo. Nga umay ti simbaan, awam mo nangayab kanyayo nga umay makimisa. Ngamno apay nga no agkakarasakas dagiti kaaruba tayon nga mapan makimisan kas lala adda mangguyguyod nga mapan simbaan. Diya mo ano mariri na yun ay jay. Mariri na yun. Oh, mariri na yun. Han sisyak samot ikas jay. Han ijayam mi nga talaga uri di ubingak. Kas jay adda something nga mangguyguyod. Uri di seminaryo no dayti kuma ibinigat nga misa dayta manmano ti rabii. Nagrigat asnya no apay mo sa bagay agpuyat kay mga agrevyo. Nagrigat ti agriing.
Ngam no na iturog mo, kala siya ko man iturog ko di seminaryo, tadyak nga nakamisa, dala takas la mag-ija mo no guilty pa di jari na uno something nga apaya nga adda kurang na. Kano kastoy nga pa nagmimisa-misa ginaldo kada daytay ko. Kasla la adda kasla na kala kunkunuten. Kasla na kala awisen nga umay. Nga hamo mailadawan dayjay ti kunada nga tingarod na santuan a misa ka misteryo. The mystery of the Eucharist. Nga apaya nga guyuden na tayo. Apaya nga biruken dayjay na tayo. Kadagiti kakabsat tayong adda ti abroad. Kitaan nyo. No, adda may live streaming, addo na kita live streaming nga parokya, iti TV stations nga dadduma, radyo, no makangegda, nangrunat na pandemya, addo na kita hanga makarwar, no makangegda tinasanton a misa, no makimisa da ijay live streaming ka, sabsabali da ijay rina. No mapanti abroad ti maysa nga kabsat tayo nga Pilipino, ti umunada nga biroken no katoliko da nga os-osto a. Ti umunada nga biroken no sa dinno ti mabalinda nga kaasigan nga pakimisaan. Kitaan nyo ta Dubai ba niya na si istrikto Saudi, Dubai. Naglukatan ti Catholicism. Adda nagpataader ti simbaan ti Kristiyano, bawal kanya da idi. Ngem tatan agin inoten apaya dagiti Pilipino agbirok dalatta haan nga maikat. Dayta ti misteryo tinasanton a misa nga haan tayo mailawlawag. No apay nga guyguyoden na ka at berbirokam dinasanton a misa haan tayo mailawlawag. Haan tayo mai-explain ti sao. Uray no isurat tayo haan tayo mai-explain ngem adda misteryo nga kinabilag tinasanton a misa nga mangpagkaykaysa kada tayo. Uray nga tano chismism tapadiyo. Uray no si kati number 1 nga kontrabidad tapadiyo. Nauyong, na burang, tarupan na kasla talaga nga, ado kami nga grupo pa nga sunggo, asyak laang magayam agi, de. Padiyo, at dalat sa bali. Haan nga, hantay nga mailawlawag day jay. Kinangro na tataan niya nga minti maitid tinasanton amisa kada tayo. Adda taraon tayo niya, adda taraon ti makan. Ay, adda may nangyag kanyak di kalman ti, yan naga natin, nagbubukol nga karne nga kastanin, nga day tayo kuhan. O, kitaan nyo, dakas jay kon, ngamjak pala irwar, iyuray kumot at Christmas. Adda may nangyagan. Kano kasano pa nangiluto da yan, lito, pisipisium, saka ikan day tayo sus na, apo, tudukam ti nito. Talong adagos di tudukam mo, baka maalad agad jay kakadwam mo dyan, apo, nagganas nga, ikam mo ti, pineapple sa jay, ikabil da. Taraon. Namayat makatulong. Dagita, lechon. Day taki din. Numapang ka makibidaya, ri na ang gilapayag na tanakirsang pay, tiritira, apo talaga, uri lang manakreat na day, apo nagimas. Makatulong, ado ti taraon tayo. Taraon ti bagi. Nya, material at taraon. Nung tinasanton amisa, iso tina espirituan at taraon. Dagita material at taraon tayo, no hanyo maalwadan, pagsakitan na kayo. Wan sumalon at kayo mat, umuna. Ngam na masubraam, ay ori lagman man ti katalapayag mo, ti kapuskol ngamin tatabang kanam, ay katalaga urag sapatos kalaang kagbariwangwang ka, maula high blood kagaya man. Ngam nung tinasantuan nga, no, tinasantuan ako munyon, taraon ti kararwa, agasan na kapay. Sa bali ti material at taraon, sa bali ti nasanton ako munyon. Agasan na kapay. Anya pa ti maitit ti nasanton ako munyon. Ti uray kanya tayo, ay ti nasanton amisa, haan laeng nga taraon. Ado ti aramiden tayo, tapno sumirib tayo. Idi panawon mi mo ti agbasbasa aket, ala. Read in the read. Kunada niya, agbasa kay laeng. Ano sa nyo ti agbasa-basa? Tapno ado di information nga mapan ijay utak. Iso nga uray so po ay bungon ti daing nga dagitay newspaper kada kwa basaem. Adalat na maalam. Ali basa. Tatan nagbaliw ti trend. No sino tinalaingan nga ag-research, sino tinalaingan ti computer, sino tinalaingan nga ison ti kasla nalaing tatan. Taurehan mo ba sa anon, i-search mo laangan, datan, nalaing. Adot information nga umay, linnaingan ko na tayo dijay. Lumaing.
Anya mo't maitid iti nasanton a misa, haan la nga kinalaing kinasirib iti panunot. Tina espirituan nga kinalaing. No adda na espirituan nga kinalaing king ka, balbaliwan na ka. Di mo't no nalaing ka, agbasa ka nga nasaya at balbaliwan na biyag mo. Umimprove ti biyag mo. Ngam no adda na espirituan nga kinalaing kanyam, nga haam mo maikat, tadadtan, babaen ti nasantuan nga Eukaristya, iso dayjay, balbaliwan na kamet. Day di kinatangsit mo, balbaliwan na ka nga agpakumbaba. Day di guram, balbaliwan na nga punasen. Day di kinaimot mo nga bagbagim la ti pampanunutem, balbaliwan na ka nga mangiburay, talento, laing, oras, sanikwa, balbaliwan na no adda na espirituan nga kinalaing. Tinasanton a misa no awatem nga naimpapuswan han nakalaeng nga balbaliwan. Pagbalinan na ka nga napakumbaba. Tiwagas ti panagbiag mo, agbalin nga nasanto. Ngam tay kunakon ka no agipekto laeng adatoy no DJ pamati ken ni Apo Hesus tinasanton a misa, ipapati tayo nga rinaen. So nga no, nalaing tayo kung na tayo tina espirituan, adda si kinasirib, adda pan nakaammo, sa bali mo't daytoy. Ta sa bali ti rina na ti tao nga addaan pa nagtalek kini Apo Dios. Tay kunakon, uray nga tano hamo kayatan dagita kakadwang magserservice simbaan. Uray agchichinismis kayo mo laeng ta uso mo datan nagriga mo ti di nga makiusong agbalin nga marites di mat. Marites da amin ang siksikala saanen sayang makiuso kamut a. Uri no ammom amin ngam no awatem ni Apo Hesus tinasanton a Eukaristya sabsabali laeng tigin awa na. Kitaan nyo dagiti kakabsat tayo. Maka rina dala ang tinasanton a misa, uray online laeng sabali di jay rina. Datayo gamin ka maumatay mo no dadduman gapumata kanayonan ka Allah. Maumatay meten. Di ko nalipatan tayo DJ patigna. Anya pa iti maitid tinasanton a misa kada tayo. Hanla nga material. Hanla nga ti kinasirib. Nya? Ti kinasalon at ti kararwa. No nasalon at ti kararwam, automatic nasalon at mo ti bagim. No agkikipit ta kararwam, no aglaladot ta kararwam, no agsasakit ta kararwam, automatic nga agsasadot dayta. Kunudad duma, sayang dahi ti maararamid. Iso nga kunana dahi ti sinudo tayo, ti maikapat nga topiko tayo. Iti panagdalyasat tayo, masapul nga adda ti Eukaristya nga katakunaynay, mangpapigsa, mangpagpabilag kada tayo, mangurnos kada tayo. Iti ebanghelyo tayo, i-relate tayo. Iti ko na ni Elizabeth kini Apo Santa Maria, sika ti kagasatan kadagiti amin a babae. Nya? Sika ti kagasatan kadagiti amin a babae. Naggasat ni Maria, apaya insikog na. Adda sinapupunan na. Iso nga kuna ni Elizabeth, naggaraw diti ubing iti tiyan ko, kuna na ni San Juan Bautista, ni Juan, adda pala di tiyan, nagdaydayawon kini Apo Isos. Iso nga kuna na, sika ti kagasatan. Kunukit kitaan tayo matatakakabsat, no nagasat ni Maria, hantay nga tanga nagasat. Siyam abulan nga inawit ni Apo Santa Maria, ni Apo Hesus. Datayo nga nabunyagan, datayo nga agkumkumunyon, datayo nga mga awat kenkwana, manipod na bunyagan tayo, na imarka kada tayo, nagbalin tayo nga bagi ni Kriston, na iraman tayo ti kinadiyosnan, tunggal agkumunyon ka, awatim tinasanton a komunyon, no nagasat ni Maria, nagasat kamot nga anak na. Awatem ni Apo Hesus. Uri agkara ikibsong tayo, uri agkara itublak tayo, iti na espirituan nga panagbiag tayo, addalat ta nga agtultuloy nga mangpaspasan to, addalat ta nga agtultuloy nga mangpatpatibker. Kadagiti gundaway nga maupay tayo, adu dagitay pakariribukan tayo, addalat ta nga umay mangururnos iti biag tayo. Iso nga no nagasat ni Santa Maria, nagasat tayo met. Nagasgasat tayo pa'y. Taapaya, awatin tayo mismo ni Apo Hesus. Awatin nyo manen, ihawid nyo manen.
Bagka-bagkat yon, naigamar kanya yon. Agtartaray dito'y urat tayo, dito'y laslasag tayo ni Apo Jesus. Kinuhan tayo pala mabigbig dahi ta, iti pa nagdaldalyasat tayo dito'y lubong, no awatom tinasanton ako mo yun, paspasanton na ka. Iso nga di mo mapupuutan no daduma, habang nga kanayon kang agkong kumunyon, guy-guyo din na ka nga umay kang kuana. Tay kunakon nga nuham mo nga no naliwayam ti imayon kasla de jari namong nagdakkel di na po ka mo kasla nagsayang nga gundaway nga haang ka nga imay. Dayjay ti kinabilag ti misteryo ti nasantuan ayo Eukaristya. Nga iso ti bilag tayo alimpatok ti kinakristyano tayo. Iso ti kangatwan akararag. Iso nga no nagasat ni Maria kunana nagasgasat tayo met. Siyam abulan nga inawit na da tayo, aging ganap panungpalan, awit-awit tayo, agtartaray iti dara tayo. Nagriga magamin sito Jin lang nga kanayon mo, agtartaray mo itadara mo. Agat pinapaitan lang nga kanayon mo ten. Puros tabtabala, gapot a Christmasan, la, Christmas manan, nagaduda ni Allah, nagadu nga panganan, apo na tala agberbirok ti panganan, ni Apo Isos nga Eukaristya nga iso ti kapapagan, ki iso pa'y ti maudi. Kakabsat kuna tayo manan agdaldalyasat tayo laeng dito'y lubong. Lumablabas tayo laeng dito'y lubong. Kada ito nga ilalabas tayo kuna tayo masapol nga agramrambak si raragsak. Apa nga naragsak tayo ure agkara ikursong. Ure agkara iyabot tayo. Ure no agkara tinag tayo iti basol. Dadta tinasantuan ayo Eukaristya. Dadta ni Apo Isos nga kanayon nga mangpaspasan to kada tayo. Iso nga ti puso tayo kumarumbang laeng agragrag o. Ti puso tayo aglaglag to kuma itiragsak apaya dadta nga rod ni Apo Jesus. Dadya nga rod kanta tayo, panangilagip tayo ti umay ni Apo Jesus. Joy to the world. The Lord has come. Na kantada idi dagiti muna dadya nga agragsak kan lubong umayon ti mangisalakan. Ilaglagip tayo laeng data. Ngam dapat kumadya puso tayo agragragsak tayo dadtuyen. Imayon kada tayo, makipagbibiyag kada tayon. Iso timang bibiyag kada tayo. Iso nga tatada iti panagrambak, awang karbangan tayong agliday, awang karbangan tayo nga mangibaga nga agrigat, awang karbangan tayo nga mangibaga nga narigat ti lubong, ti kumakit ko na tayo nga adda ti lubong naragsak, kadadtuyan tinaiyanak. Ti Mesyas anang isalakan, mangpaspasan to kanya tayo, kadwa tayo nga agdaldalyasat.